Sal kwchak khe kaham pai tongkha. Sal padrok. Hajwk naijaknai gari. Sikla charwjak wngkha ta. Yang saka rok hai wngkha. Sal kaham nirok jotono kha khai nirok joto kaham kwrwngno tongna hi ang bo kaham kwrwngno tongo. Abo hwnkhe no tini Saraswati puja ba posa barok ani posa twlang thang tongo. Tini le hai tini salsa o se yang bo 23 January hinkhe Saraswati puja panda rok bo tong bai kho. Tini hinkhe no Baba Goria ni taklai kami senai ya de ba. Hinkhe boni bagwi bo tini no buthu wng bai nai khwna hinkhe mwtai sejak sinai ta. Hinkhe hai jani ja pailai laiya. Tini video ni yaphang simi paithak jora kwrwngwi nai tongbai di do. Sogwi lai tei wng tong. Phung kaham kaham khe bar tongbai ho. Naithok khe. Yang bo. Mwtai posa chagra no. Ang khe no posa rok barok bai, posa rok joto chalai ha, ang khe ani chwrai ni school ni ongkhai phailai ha ta. Ang khe tei bora rogo ang thang. Sini muchuk lang khe kwrwngwi nai tongbai tini video no do. Ni bate maka maka ma khe chwrai ni school o posa barok lai phro si. Maya bai bate ma rwjak tongo na phai di hwnjak khe chwng bo phailai le. Masala roast tong. Le basui le size tong ha. Basui ni boron chajak sawi ang kama. Mono ni. Mono ni borjak sawi kama. Boga, boga. Tani kese kese rane bor parani bor hajak sa. Kete biyang thang phinai ba hodam rane. Hor jani hor jani ha. Nwng basui ba okra kuk ba kwbang kuk na tika. Sebarno phunuk tongo di. Nirok jotono no tini Saraswati puja ni kha kaham yaphao. Para o bo Saraswati puja kai hwnkhe ba aro para o tak thang tongo ta. Hwnkhe o jaga ni mwtai rok bo phunuknai nirok no. Tini rwngni mwtai Saraswati puja ni sal ba. Tabok si rwchapmung rok rwngliya phano, khorang rok haliya phano. Hahai, yang naro thangwi tei waisa achai phipro phade khorang rok hano. Hai rwng rwngya pha si. Rwngya ni si rwng rw di he. Mwtai no ma sama ba. Bo chai si ma naigra na. Khna thok ya ma rok hinle ta hom bai do. Ang lasijak nai si, tei rwchara ya nai si. Hingte, hingte, ani rwchapmung no muito narwkdi, ano pogwi ta thangdi, ano pogwi ta thangdi. Hingte, hingte, ani rwchapmung no muito narwkdi, ano pogwi ta thangbaidi. Ano pogwi ta thangbaidi. Rwchapgra manliya tabok ta hala ma wngkha nai. Jerok kwlai gru kutuk khe yasku rok kuk tongnai si. Hala wngkha bai pai si video khai khe khai phi sinai. Ta hwnkhe hala wngkha bai yang di hwnkhe ban tongo ta. Ban rukung rukung khe wngwi tong. Yang yang bolong mang no. Oro le bagla si bojak yakhra. Kwlai khele paikha. Tata bye bye khotom gaya ang paina. Omo trok ba gari rogo sajokjak khe nukma rokno kosol bwle. Omo trok no rai twlangwi khung phalnai rokni dogan no phal roi khe rang ma na bwle. Bolongo sijabo kaham kaham kwbangma kok hwnwi se nabai maio. Ali jawi ang rok thung di di si. Yang rogo. Nok si ongkhai tongbai langko. Nok si ongkhai somai. Yang khe buphang phi tongbai. Hathai reke reke yang nok si tongbai. Tak khe twi bar ma tong plang kha. O twi ni bumung khe yalwkma. O twi ni bumung twi no yang digi ni moyal ni bumung narwkjak ta yalwkma moyal. Sema watwi kwbangma khe phai phuru hathai ha wng somani ko, buphang rok. Aphuru ni. Aya. Ha sengolong. kwlai khamu ble. Omo kheto kusungsa ma hingnai kha, hakhe se oro sogwinai. Hinkhe waisa bai o mwtai o. Norokno phunugwi bai phisinai. Tak hinkhe no para ni phirogwi tongha. Or jaga o thangwi aswk video rok khlaijak liya. Mwtai phunugwi laha, posa chalaha, hinkhe khichuri rok bo haino chalai laha. Tak hinkhe phirogwi tongha ta. Ani chwrai siya do, bo twlwk twlwk khe boni bo mwsa tei hala kasai thangmano se ang khogwi video tisai tongo. Sila hinkhe video khlaijak ani soya ang ani bagwi khogwi se video khai tongo. Tini video no aswk jora kheno mwthak lai sinai. Bwskangni salo hai norok joto bai malai phinai, joto kaham kwrwng tanglai ha hinkhe. Tei norokni nangkukmani jora no rwui yaphang sing kisa thuk ano lagrai ang baksa khe tini video no nai tongmani bagwi haino paithago norok jotono Saraswati ni kha kaham rw phio.